Hello bayapsong, tini phung aisiri siri bachajak, horni 3ta bachaui naidi. Saraswati ni uansukmani tong, ang tuition o phaijak, tamo bachaui nungno phunuknai. Naidi oro khe mane tini ni bagwi prosad rok khatijak, mane tiyari khailainani naitong. Yango khe naidi ta church rok khlaijak oro, hwnkhe yango thulaijak dol rok, tamo khe bachaya kotor kono mane bachaya, ang simi bachakha tini aichugo vlog khlainani hinwi. Nai naidi thwi thang tongkha, bisi bisi thulaio ta. O bachaglak no. Tak norokno phataro thangwi phunuknai, phataro bo mohai tok. O naidi chini wedding khlaimani Saraswati nok, naidi bwswk bisi to naithokliya, lighting rok bisi. Phataro pura siyari lok lok teibo phlaijak naidi. Naidi naidi norokno teibo gana thangwi phunuknai. Light rok bo bomai system khe choli tong. Sijakya camera bo pura siyari ni bagwi. Naidi zoom khe mwtai mukti bo torkha taklai mane wani mang sajwkgwi swnam laikha ta naidi. Yango phungai, yango khe naidi ta mic rok oro beraui tam laijak, tam tongo, mwtai gan mang tam tongo, tei tamjak. Omo khe nok bising rogo thangwi phunuknai nokni yang voice record bo khlai manya, mane video khlaite khlaite se kaisa record ma khlai se. Yang khe naidi mane khejari rok songna bagwi mui rok helebwi tonijak. Go banda kopi dai hini o borok, hwnkhe yango khe lai rok tabuk bai khejari rok charinai. Yango khe twi naharmani mane pai tamo bandel dai o pai naharkha. Naidi norokno rogwi phunuknai, naidi dol bai khe thwi tongkha. Bachaya bo camera khlaima bo saimanya, naidi bini gana no ang rogwi tini tongkha. Bachaya kho naidi mwkhang rok bwswk system. Mar tong hai se. Oi, bacha twi khe bo. Hei, tei, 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 bacha khe bo. Thuklop si kala sara jai. Bachaui. Naidi ta chini tuition center o mai khe room bisingo mo hai khe choli tongo. Kwrwng kwrwng. Hello guys, ang tabuk rwchai bising haphaikha naidi. God. Ani bini bwsak yathek. Hello guys, tabuk mwtai khulumna bagwi nogo tubui phainani chwng tini datino bara phainai. Naidi thong bacha dorok bara bari. Ang chwng nogo tubui phainai sinai ta tini oro mang thulaikha ta kwchangma phano. Nogo thang tubui phainai dari. Phataro bo nogo nugui manai nai naidi nai naidi. School o mane chwng school o khe tei chwng tuition o tonglaio. Chini tuition ni naitha bwswk kaham wngkha. Ang nogo thang tubui phainai no nai tongda. Rasta rok halat nugui no mano. Oh my God, itna siyari bahut hai. Tagor se tubui phainai chwng. 1.5 million. Thangmani pore fresh khainai. Tak nogo thangwi donai. Tak thangwi lolok ang tabuk wngko. Tukuya sani khiwi akonwi. Wngko tuku bainai cha. Morok bo tini jotono phai siri siri khinai jan mang se abo kai bora ang logi ma phai. Ga ang kai to belai emergency. Bo khai khina bagwi. Bolongo thang khina bagwi bo tai aisuk chwngno sogai tu. Bo kirijak chwngno kwnwi no ma tu. Bolongo thang khina bagwi bo tai aisuk chwngno sogai tu. Bo kirijak chwngno kwnwi no ma tu. Kilometer tei 50 kilometer rok chala nogo. Tobono nogo thangwi kisa wngkha nokno su phunuknai, aboni pore phaimani direct phunuk sinai. Aswk no hambai, o hambai ya, video onek lok nai tongdi. Nogo sokphaina naikhe kisa tukuna rok kolomwi thangnai na ta. Nok rok hai phaimani aswk video rok phunukmani direct sokpai phaikha eko naidi. Bwskango camera stand se berajak mani chini tuition teacher ni stand tamo khe. Yango eko bo choli tongmani pujari phai wngwi tongkha. Chwngbo sokphainani. Finally hor bo wngkha ba chwng mwsama rok kisa video clip nai norok interest khai enjoy khaidi ta sobo sobo mwsalaikha bisi to borok kwrwi chwng kwtham no mwsalaijak naidi.